srce nemamo baladu. Stil ne kradu, nego gradu svoj. Po Kumanovski ulice znaje se ko je koj i koj. Ovdje ne tvrdo roka ubedljivo. Podzeman stil zvuči nepromenljivo, uverljivo. Zašto smo 100% realni? Predstavljamo ulicu i njini džankiri stalni, lojalni karakteri, a stil unikat. Podzeman efekt izveštaja od oktombrijsku brada. Zanat majstori, a ti čirak. Pišujemo ga na list svak naš korak. Stomak slab imaš uvobitnega pod nasa. Underground reprezenti rudari sasa. Unikat rasa, pa znaješ otkud je sam. Oktobarski bulevard, da već čuj svi kam. Znam kako je minus i plus na slube. Pozdrav do ekipu tamo što rola trube. Krube, stil kumanovski čisto krvan. Nafuram instrumental, pa na MC-a sam strvan. Navrvan način kad se predstavlja koji prvrok na dijalekt. Ne se zabravlja, ostavlja vrak svak zbor kako tak. Probivamo sa sprav rap kako zrak u mrak. Ne može svak, nikako mlak. Sakaš hardcore, traži stelku na dole znak. Podzeman efekt. Reprezent 1300. Reprezent Kumanovu pravo svjetlo. Podzemni kako metro sa zvuk retro. Retro smo za svi te raperi ovdjeka. Rokamo 99-u kad rap su tu šale dva čoveka. Ide kao rap, samo ljubav me drži. 14 godine, a bez profit pa ti povrži. Prživ ritmi što gi svir od 17, a liriku pišu od osnovno od svojih 12. I znaje se ko rap govdjeka dovede na moj početak. Nema šedan MC sa ga gle. I sve što saka me od srce da akam. Na mrsni bitovi pa i neka je demo traka. Kad jaka stvar se fura, flow rastura. Podzeman efekt uvek na underground gura. Cenzura, ne ni se tura pa ne smo glupi. Ne postoji para na svijet što može da ne kupi. Mjesto odstupi, mrš naša je bina. Za tebe sam bela i kula ti sardina. Moja sredina su zgrade blok. Za cool rap sam legenda kako beat rock. Faća te šlok kad ne vidiš na klip. Ili po nastupi Skopje bitola štip. Dobar trip, pravi reprezenti na grad. A ne nekoj svat ili od opštinu grad. Falsifikat, raperi i umetnici kvazi. Sa crveni obrazi što ne možda se izrazi. Gazi, podzeman efekt, sve što je bruka. Uvek hardcore, dignata gore ruka. Rap je naša struka, tako i srce čuka. Reprezent, pucamo kako bazuka. Stil usta kuka, ne li je istina. Mi smo Kumanovi, oktobrijska okolina.